ҫултан ҫула анчах эпир Пӗр пек кӗскен ҫутатнӑ сана. Пӗлмест никам та, мӗн кӗтет ыран. Шӑпа, тен, ыратан пуҫлать пулма. Алпаш, темле пулсан та пурӑнма. Тен, ҫавӑнпа ҫунас килет тӑсӑла. Ырӑ каҫ, хисеплӗ ял-йыш, килнӗ хӑнасем. Сцена ҫинче халӗ ҫеҫ шӑпа сӑвӑ янӑрарӗ. Чӑннипех те пурнӑҫӑн хӳри пӑрӑнӑҫ тесе каланӑ. Пурнӑҫра ыррипе усалли те юнашарах утаҫҫӗ-ҫке. Ҫапах та йывӑр вӑхӑтра тус-юлташсем ӑнланни, пӗрне-пӗри алӑ тӑсни ҫав тери хаклӑ. Мӗн хистерӗ-ха пире сирӗнпе паянхи каҫ тӗл пулма? Аслӑ Чемен ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Александр Павлов пултарулӑхӗ. Ҫавӑнпа та паянхи каҫ эп ҫак сцена ҫинче ял администраци пуҫлӑхне Гаврил Федорович Медведева сӑмах парасшӑн. Ырӑ каҫ хисеплӗ ял-йыш, хаклӑ хӑнасем, Игорь Иванович Павлов Александр Витальевичӑн Кил-ҫурт хуҫалӑхӗ кӗнекин презентацине уҫма пуҫтарӑнтӑмӑр. Ку кӗнекене те уҫма Павлов Александр Витальевич кӗске вӑхӑт хушшинче, ҫичӗ ҫул хушшинче хӑй ҫырнӑ сӑвӑсене пӗрле пухса юрӑсем янраттарма. Ҫавӑнпа та ҫак кӗнеки 2007 ҫулта пирӗн ялтан тухнӑ Шупашкарта пурӑнакансем пӗрле пуҫтарса, укҫа пуҫтарса ҫак кӗнекене кӑларчӗҫ. Хӑйӗн те паянхи кун Павлов Александр Витальевич кунта пирӗнпе пӗрле хутшӑнаймасть. Ҫавӑнпа та хӑй енчен мана ыйтрӗ, хӑйӗн ҫинчен кӗскен каласа пама. Мӗншӗн тесессӗн аслӑраххисем Павлов Александр Витальевич камне пӗлеҫҫӗ пулсассӑн ҫамрӑксем ун ҫинчен пӗлсех каймаҫҫӗ. Павлов Александр Витальевич 1965 ҫулта юпа уйӑхӗн 31-мӗш числинче Патӑрьел районӗнче Аслӑ Чементе Пӑрмай Хирикассра ҫуралса ӳснӗ. Ҫак ялта аслӑ ҫул, вунӑ ҫул вӗренсе пӗтернӗ. 1983 ҫултан тытӑнса 1985 ҫулччен Совет ҫарӗнче служить тунӑ, килнӗ хыҫҫӑн 1987 ҫулта мӑшӑрланнӑ, мӑшӑрӗ Елена Сергеевна Сафронова. Вӗсем иккӗшӗ пӗрле икӗ ача ывӑл ӳстернӗ. 1989 ҫулта Виталий ятлӑ ывӑл ҫуралнӑ, 1991 ҫулта Сергей ятлӑ ывӑл, иккӗмӗш ывӑл ҫуралнӑ. 1990 ҫулта Александр Витальевич клуба ӗҫлеме кӗрет. 1995 ҫулта ун вырӑнне мӑшӑрӗ Елена Сергеевна клуба, Тури Чакӑ клубне ӗҫлеме кӗрет. Хӑй ҫав вӑхӑтра Александр Витальевич стройкӑна ҫӳреме тытӑнать. 2002 ҫулта вӗсем Ҫемйипех Самара облаҫне, Похвистнево районне Анат Аверкино ялне куҫса каяҫҫӗ. Ашшӗ, Павлов Виталий Яковлевич, ӗмӗрӗпех колхозра ӗҫленӗ, вӑхӑтсӑрах ҫамрӑкла 1904 ҫулта ҫӗре кӗнӗ. Амӑшӗ, Павлова Таисия Федоровна, пирӗн чӑваш Чемен, Аслӑ Чементи амбулаторинче медсестра пулса ӗҫленӗ хӗр ҫул ытла паянхи кун Офиснево районӗнче Анат Аверкино ялӗнче пурӑнать. Ҫак кунсенче тӑвӑрвунӑ ҫул ҫитет. Ҫавӑнпа та аслӑрах ҫулхисем ларакансем Таисия аппана питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ тесе шутлатӑп. Вара пинте 2005 ҫулччен тракторист пулса ӗҫлет. Александр Витальевич вара 2005 ҫӗрен 2011 ҫулччен шкулта слесарь пулса ӗҫлет. Мӑшӑрӗ Елена 2001 ҫултанпах клубра ӗҫлет, ҫавӑн пекех ҫурт ставкипе библиотекарь пулса ӗҫлет. 2011 ҫулта ҫурӑм шӑммине амантнӑ хыҫҫӑн пӗрремӗш группӑлӑх инвалидне параҫҫӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн вара пирӗн Александр Витальевич сӑвӑсем, юрӑсем ҫырма тытӑнать. Нумаях пулмасть Чӑваш сасси псевдонимпа Чӑваш Республикинче писательсен союзне йышӑнаҫҫӗ. Вара хӑйӗнчен пире пурне те ҫирӗп сывлӑх сунать, яланах ырӑ пурнӑҫпа пурӑнма сӗнет. администраципе Чӑваш Сашши тесе халь малалла калатӑп, мӗншӗн тесессӗн унӑн псевдонимӗ, псевдонимӗ Чӑваш Сашши. Ҫыхӑну татӑлмасть. Вӑл хӑйӗн шӑрантарнӑ илемлӗ шӑрҫа пек ҫӳрекен ҫыракан сӑввисене пирӗн пата администрацине ҫитерет. Хальхи вӑхӑтра вӑл йывӑр мар. Эпир хамӑр енчен халӑхсем ҫине халӑхсем ҫине тухса ҫак сӑвӑсемпе паллаштаратпӑр. Халь ҫак сӑввисенӗн пуххисене ӗнтӗ пуҫтараканни хӑйӗн те Чӑваш Сашши хушнипе пирӗн паллӑ пирӗн ял поселенинех тухнӑ икӗ хутӗнче чемпионӗ пулнӑ каратэ спортсменӗ Алешев Николай Анатольевич ҫакна йӗркелесе пынӑ. Ҫавӑнпа та хӑй кӗске вӑхӑт хушшинче йӗри-тавра пирӗн ялтан хатӗр каласа хӑвартӑм те пирӗн ялта тухнӑ Ҫынсем ҫакна хапӑл туса кӗнекене кӗске вӑхӑт хушшинче пирӗн ума илсе тухнӑ. Паян ӗнтӗ концерт вӗҫленнӗ хыҫҫӑн ҫак кӗнекесене нумайӑшӗ тивӗҫ пулма пултаратӑр. Ҫавӑнпа та малалла ӗнтӗ хамах парса хӑварасшӑн ҫак кӗнекене ҫутта тухма пысӑк утӑм туса пыракан Николай Анатольевич Алешева хам ҫумма сцена ҫине тухма ыйтатӑп. Ырӑ каҫ пултӑр. Хаклӑ тӑван ял-йышсем. Ну, Саша пурнӑҫне пурте астӑватӑр ӗнтӗ, паллатӑр. Ну, кӗнекине вот тӑван кил вучахӗ. Ватӑ ҫынсем манран аслӑрах ҫынсем ӑнланаҫҫӗ вучах мӗнне. Эпир пурте кӑмака ӗҫлесе ҫисе ӳснӗ, хӗлле, ҫулла вучах яшки ҫисе ӳснӗ. Ача чухне урамран шӑнса кӗрсен яланах алӑсене вучахра ӑшӑтнӑ, вучах кӑварӗ ҫинче. Ну, паян кун вот пирӗн ачапа танлаштарсан ял пӗчӗккӗн сахаллансах пырать. Вучахри кӑварӗсем шӑранса сӳнсе пыраҫҫӗ. Ну, ялтан тухнӑ ҫынсем пулсан та эпир пурте тӑрӑшах пулӑшатпӑр. Ман пата шӑнкӑравлать те эпир тӑтӑшах калаҫаттӑмӑрччӗ ӗнтӗ. Вот, тет, ман ӗмӗт пур, кӗнеке кӑларасчӗ. Мана, тет, чӑваш писательсен ушкӑнне илчӗҫ, тет. Кӗнекене так и кӑларамӗ. Вара сӑвӑсене ярса пар, кунта атьсемпе пуҫтарнӑ, кунта кӑларатпӑр тесе. Вара ярса пачӗ те, хӑвӑрккана пурте пӗр харӑс тӑрса, вот, ҫакӑ тенӗн ачисем, ҫак кӗнекене кӑлартӑмӑр. 20 ҫулталла 1998 ҫулта Николай Анатольевич икӗ хут тӗнче чемпионӗ пулнӑ хыҫҫӑн эпир паянхи пекех ҫакӑн пек зал туллиех ӑна чысланӑччӗ. Паян вӑл хӑй ҫак чыса манса кайма Павлов Анатолий Витальевич ятне те ҫӳлти шая ҫӗклесшӗн. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫӗр талантсемпе пуян, ыттисене те ҫакӑн пекех чысламалӑх пирӗн вӑй-хӑват пултӑр. Ҫавӑнпа та сире ҫакӑн пек пухӑннӑшӑн паянхи кӗнеке презентацине айккине пырса хӑварманшӑн хӑвӑрт кӗске вӑхӑт хушшинче килте ӗҫсене пӑрахса паян пирӗнпе пӗрле пулнӑшӑн сире тав сӑмахӗ каласшӑн. Тавтапуҫ. Юхавинчен пӗр-икӗ сӗнӳ парса парасшӑн. Вот 20 ҫул пулать театр пӗр-пӗрне пулӑшмасан ҫавӑн пек талантлӑ ҫынсене, ҫӗнӗ талантлӑ ҫамрӑксене ӳсме пулӑшмасан эпир ҫын та пулмастпӑр. Ҫавӑнпа та хам енчен мӗн каласшӑн? Ак глава администрацине, шкул директорне кашни ҫул мӗнле самый лучший спортсмен школы пулсан, вот хам енчен преми тӑвасшӑн пилӗкпен кашни ҫулталӑкра. И Чӑваш Сашин премине палӑртса хӑварсан, ҫамрӑксем сӑвӑсем ҫырсан, хаҫатсенче, кӗнекесенче кайран кӗнеке кӑларӑпӑр, сборниксем кӑларӑпӑр. Вот ҫав пек вара пирӗн ял тӑрӑхӗнче сӑвӑ йӗркелекенсем Калав ҫыракансем татах та нумай пулӗ тесе шутлатӑп. Шухӑшсене парса малалла ҫак шухӑшсене пурнӑҫлама тӑрӑшасчӗ пирӗн ҫакӑн пек ырӑ ҫынсем пур чухне. Мӗнех вара паянхи тӗлпулӑва эпир малалла тӑсатпӑр. Аслӑ Чементи вӑтам шкулта вӗренсе тухнӑ Александр Павловӑн пултарулӑх каҫне. Урӑхла каласан, тӑван кил вучахӗ кӗнекен презентацине шӑп ҫак шкулта ирттерни питӗ вырӑнлӑ тесе шутлатӑп. Вӗсем вӗреннӗ вӑхӑтра икӗ класс вӗреннӗ пӗр ҫултисем. Кунта пӗрле вӗреннӗ тус-юлташӗсем те пур. Ҫавӑнпа та халӗ сцена ҫине вӗсене хӑварма ыйтасшӑн, тархасшӑн. Фролов Владимир Георгиевич кунта пур. Сире сӑмах. Ырӑ каҫ, хисеплӗ ял-йыш, килнӗ хӑнасем. Эпир ӗнтӗ Саша тенӗн те яланах пӗрле вӗреннӗ чухне ун ҫул пӗрле вӗреннӗ, пӗр класра. Пӗрле ӗҫлеме те тӳрлекрӗ пирӗн. Эп Шупашкартан филармонинчен яла куҫса килсен клубра ҫулталӑк Сашапа пӗрле ӗҫленӗ. Спектакльсем лартнӑ, концерт та лартнӑ, килӗштерсе ӗҫленӗ. Мӗн калас килет? Пирӗн ҫулхи, пирӗн класран ҫав пек талантлӑ ача ҫуралса ҫав пек сӑвӑ ҫырнӑшӑн эпир питӗ савӑнатпӑр. Чӑнах та сӑвӑ ҫырма йывӑр ӗнтӗ вӑл. Ӑна ик-виҫ сӑвӑ ҫырма пулать, ун ҫав таранччен 70 таран сӑвӑ ҫырма вӑл питӗ йывӑр. Ӑна тав сӑмахӗ калас килет. Мӗн каласа пама пулать ӑна? Малашне те тата сӑвӑсем ҫырма сывлӑх пултӑр, Ырӑ пулӑштӑр ӑна. Эп ӑна хам енчен юрӑ калама савӑнӑҫ. Ҫӗнӗ юрӑ пӗрре сцена ҫинче юрлама сана савсан. Светлана Петровна пур пирӗн ҫак тӗлпулӑва хутшӑнать. Халӗ вара ӑна сӑмах. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ ял-йышӑм, килнӗ хӑнасем, пӗрле вӗреннӗ тантӑшӑмсем. Эпир Сашӑпа пӗр ҫулхисем, вӑл Б класра вӗреннӗ, эпир А класра вӗреннӗ. Пӗр ялта пурӑннӑ. Вылянӑ та пуль, кулнӑ, вӗреннӗ, тен, тепӗр чухне тӗрткелешсе те илнӗ пуль. Мӗнех, шӑпа тетпӗр, ӑраскал тетпӗр. Вӑл кашнин тӗрлӗрен. Тепӗр чух эпир ырӑ, усал, телейлӗ, телейсӗр, савӑнӑҫлӑ, хурлӑхлӑ, тепӗр чухне ыратуллӑ е юратуллӑ. Эпӗ Саша мана хӑй шӑнкӑравларӗ те тархасшӑн тет, тӗл пулӑва килӗр тесе ялтан ачӗҫ. Ҫавӑнпа килес терӗмӗр. Пушӑ вӑхӑт, пушӑ пӗр пушӑ урок пулчӗ те ман сехет хушшинче ҫуралнӑ сӑвӑ ҫеҫ, ҫавӑнпа тиркевлӗ куҫпа ан пӑхӑр, ӑна халалласа ҫак сӑвва вуласа парасшӑн. Пӑхмасӑр вӗренсе ӗлкӗреймерӗм каҫар. Чӑваш Сашшине. Мӗн калам-ши паян тантӑша? Пулмӗ ырӑ сӑмах ытлашши. Ан шутла эс ниме парӑнма, Пултаруллӑ ар чӑваш Сашши. Сирӗн пек пурнӑҫа юратма Вӗренесчӗ пиртен кашниех. Сывлӑх пултӑр мала талпӑнма, Ҫӗр ҫинче пурӑнни вӑл телей. Сӑввусем шӑрҫаланччӑр чунтан, Калемӳ ҫивӗч пултӑр тата. Ҫын хаваллӑ ӗмӗтсем пуртан, Ҫитӗнӳ ҫулӗпе ыр малта. Сӑввусем, пепкӳсем пурӑнма Хавалпаччӑр сана халь ялан. Ҫӑлкуҫ пек таланту шав тапма Пултарайтӑр паян та ыран. Чунупа эс пуян. Кӗнеке кӑларни саншӑн пысӑк уяв. Хамӑр тантӑш туссен ячӗпе пуҫ тайса эп калатӑп халь тав. Пултарулӑх хани сарлака, тӑван ял йӑмрисем кашласа хумхантарчӗҫ чуна, пит парка пучахсем тӗкӗтеҫ пуҫ тайса. Лӑпкаса ӑшӑ ҫил те иртет, хӑш чухне ав витлет хирӗҫле, шанчӑка ҫул пани вӑй пиллет. Ыратни, юратни йӑлт пӗрле. Ҫупӑрланӑ тата талантна чӑн чӑвашлӑх, ман халӑх ӑшши. Пуҫ тайса саламлатӑп сана, поэт чунлӑ яш чӑваш Сашши. Тем ҫитмест те пире хӑш чухне ал тӑсма, ал тӑсса пулӑшма туссене. Ӑш сӑмах та сиплет чунсене, манас марччӗ туссем пӗр-пӗрне. Кун пек сценӑсенче хамӑр яла тӑтӑшах мар. Ҫавӑн пекех манӑн кунта ӗнтӗ Таиса Панина, Таисия Федоровна ялан пирӗн умран иртсе ҫӳретчӗ. Питӗ маттур хӗрарӑм. Ҫакӑн пек маттур яш ҫуратса янӑ хӗрарӑма тата иртсе кайнӑ уяв ячӗпе ҫакӑнта ларакан мӗнпур хӗрсемпе хӗрарӑмсене тата хамӑн аннене саламласа ҫак сӑвва та вуласа парасшӑн. Каҫарӑр тархасшӑн вӑл пирӗншӗн. Аннеҫӗм, эс пурнӑҫ мана парнеленӗ, кӑтартнӑ тӗнче илемне. Ача чух сӑпка та сиктернӗ, тутаннӑ хури-шуррине. Аннеҫӗм, санпа кам танлашӗ? Ҫӳлти Турӑпа эс пӗртан. Эс пурнӑҫ илемӗ, малашӗ, санпа ман кунсем ҫутӑрах. Халь ҫитӗннӗ ӗнтӗ, саланнӑ, эпир пур енне ачусем. Чунра ӗмӗре эс вырнаҫнӑ, умра тунсӑхлан куҫусем. Асра юлӗ шавлӑ ачалӑх, аннеҫӗм, санпа эп ялан. Чунра савӑк туйӑм-и, хурлӑх, пӗр эсӗ сисен чи малтан. Хӑш чух ман килет те курассӑм, чӗрҫӳ ҫине пуҫӑма Ача чухнехи пек пӗр сассӑр тӑратӑп пырса сан ҫума. Телейлӗ пур ҫын та, мӗн калӑн, атте-аннесем пурӑнсан, халь шухӑш ҫӑмхи сӳтнӗ майӑн сире эп чунтан тав тӑвам. Эс шаннӑ пек пурнӑҫ ынатлӑ, ҫумри мӑшӑр маншӑн тӗрек. Хӗрри вӑл та халӗ ҫунатлӑ, вӗсемшӗн пуласчӗ сан пек. Тата пуҫ Эпӗ ман тантӑшсем хушшинче ҫакӑн пек талантлӑ ҫынсем пулнишӗн эпӗ савӑнатӑп, тин кӑна кунта Вова тухса юрларӗ. Ҫавӑн пекех эпӗ каласа парасшӑн, ҫак пӗрле вӗреннӗ ачасем ыттисем те питӗ пултаруллӑ. Юлашки уйрӑлу каҫӗнче ҫак Б класра вӗренекен хӗрсем ҫине эпӗ питӗ ӑмсанса пӑхнӑччӗ. Ун чухне ӗнтӗ ҫитсӑ шурӑ кӗпесем кӑна, вӗсен кӗписем пурин те тен пекех тӗрӗллӗччӗ. Ай, мӗн тери маттур, мӗн тери тесе пӗр савӑннӑччӗ ун чухне. Сашӑна малалла ӑнӑҫусем сунатӑп. Тавтапуҫ ҫакӑн пек ырӑ ӑшӑ сӑмахсемшӗн. Саша ӗнтӗ вӑл шкулта вӗреннӗ чухнех ӗнтӗ паллӑ сӑвӑҫ та, юрӑҫ та паллах пулаймастӑн. Ҫакӑ вӑл йӑлтах вӑхӑт иртнӗҫемӗн. Саша, Александр Витальевич, илтетре? Ага, кунта халӗ пӗр тӗл пулура сирӗнпе тӳрӗ ҫыхӑнура эпир телефон урлӑ. Ҫавӑнпа та ял халӑхне мӗн сунатӑр эсир? Ҫакӑн пек ӑшшӑн хӑйне йышӑннӑшӑн вӑл маларахах ырӑ ӑшӑ сӑмахсене калассине палӑртса хучӗ. Ҫавӑнпа та ҫав тери пӑлханса кӗтсе тӑчӗ вӑл ҫак вӑхӑта. Яланах шӑнкӑравлать, мӗнле иртсе кайӗ-ши? Вӑт ҫакна вӑл питӗ пӗлесшӗн. Саша ӗнтӗ ялта пурӑннӑ чухнех культурӑпа интересленнӗ. Ялти культура ҫуртӗнче ӗҫленӗ вӑхӑтра кӗске шӳтсемпе сценкӑсенче вылянӑ. Юрӑсем мӑшӑрӗ клубра ӗҫленӗ чухне юрӑсем шӑрантарнӑ. Ҫак ӗҫсене вӑл ытларах мӑшӑрӗ клубра ӗҫленӗ вӑхӑтра Пузайкина Елена Александровна сцена ҫинче ытларах юрланӑ. Ҫавӑнпа та унӑн чӗрине вӑл юрланӑ юрӑсем ҫав тери тарӑн ларса юлнӑ. Елена Александровна вӑл иккӗмӗш анне вырӑнне хурса хаклап тесех пӗлтерчӗ. Мӗншӗн тесен анне вӑл яланах ҫумра пулман. Ял хӗрринчи ял пуҫламӑшӗнче кайнӑ чухне, килнӗ чухне те яланах ун патне кӗрсе тухнӑ, савӑнӑҫне, хурлӑхне те пайланӑ. Ҫавӑнпа та вӑл сцена ҫинче Пузайкина Елена Александровна Александр Витальевича хисеплесе пӗр юрӑ шӑрантарса паратех тесе тӑрать. Ҫавӑнпа та Еля аппа сире сӑмах. Александр Витальевич шӑнкӑравласа тухсан кашнинчех тӑван яла пӗрре ҫеҫ пырса курасчӗ. Ҫакӑн пек шухӑш яланах канӑҫ памасӑна. Ҫавӑнпа та тӑван кӗтес, тӑван ял-йыш ҫинчен ҫырнӑ сӑввине вуласа парас шухӑшӑм пур. Пултаруллӑ ялӑм йышӑм, ырӑ чунлӑ кӳршӗсем. Хурлӑхне те, телейне те ҫураҫтарнӑ-ҫке вӗсем. Тухса кайнӑ чух ялтан ман куҫ шывланчӗ, эрленсен пӳрт пушанчӗ, тӑван килӗм. Пӑхса юлчӗҫ юлташсем. Ма ҫапла-ши тунсӑх чунӑм таврӑнасчӗ пӗрре чух. Тӑван кил умне ҫитсессӗн пуҫ таясчӗ сывӑ чух. Ман чунрах тӑван кӗтесӗм, астусам чӗре ҫунать. Тӑван ял ятне упрасчӗ, хӑварасчӗ ырӑ ят. Халӗ вара сцена ҫине ялти культура ҫурчӗ ҫумӗнчи фольклор ушкӑнне йыхравлатпӑр. Вӗсем те, хӗрарӑмсен ушкӑнӗ те, хӑйсен ятӗнчен ҫакӑн пек Сашӑна, унӑн мӑшӑрне ялти культура ҫуртӗнче нумай ӗҫлесе ял халӑхне тӗрлӗ мероприятисенче савӑнтарнӑшӑн тав тӑваҫҫӗ. Паянхи кун та асра тытса пурӑнаҫҫӗ вӗсем теплерех килӗштерсе ӗҫленине. Сӑвӑ ҫырас ӑсталӑхӗ чӑннипех те чирленӗ хыҫҫӑн пуҫланса кайни пирки асӑнтӑмӑр ӗнтӗ. Ултӑ ҫула яхӑн вӑл ҫак чирпе нушаланать. Шӑнкӑравласа калаҫнӑ хыҫҫӑн ҫакӑн пек шухӑш пӗлтерчӗ. Хам ҫур ӗмӗр урлӑ каҫнӑ май иртне иртсе кайнӑ кунсене яланах ырӑпа аса илетӗп. Пурнӑҫра тунӑ йӑнӑшсемшӗн атте-анне тӑвансен умӗнче хама айӑплӑ туяттӑм. Тӑван килӗшӗн, тӑван тавралӑхшӑн тунсӑхлани те сӑвӑсем ҫырма хистерӗ пулӗ. Пӗрмай ҫырнӑ сӑвӑсене алла илсе вулаттӑм. Чунра ҫӑмӑл пек туйӑнатчӗ. Аса илет, ҫӑвӑ сӑвӑ ҫырас ӑсталӑх еплерех пуҫланса кайнӑ пирки пӗрремӗш ушкӑн инваличӗ. Унӑн сӑввисем ӗнтӗ Самар тӑрӑхӗнче те, Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче те чӑвашлах пичетленсе тухаҫҫӗ. Сӑввисенче ытларах тӑван кӗтесшӗн тунсӑхлани, атте-аннешӗн ҫунни, вӗсене ӗмӗр-ӗмӗрех асра тытасси ҫинчен пӗлтерет. Ним шутламан ҫӗртен кӳрентерни те, итлемен самантсем те пулнӑ-ҫке атте-анне умӗнче. Атте-анне пиртен ырӑ ҫын тӑвасшӑн. Ҫавӑнпа та, тен, чи малтанах ҫак темӑна суйласа илнӗ вӑл. Тӑван ҫӗршыв сӑвӑ янӑрать. Тӑван ҫӗршыв, ҫуралнӑ ҫурт чунра яланах упранаҫҫӗ. Асра ял-йыш калас пин хут чи ҫывӑх пулӑм ҫуратаҫҫӗ. Ялти хитре урамӗсем асра-ҫке ҫамрӑклӑх, ачалӑх. Епле хаваслӑ вӑхӑтсем! Ман ҫут хӗлхем ҫак пурӑнмалӑх. Эп тӗлӗкре те хӑш чухне ҫав ял илемлӗхне саватӑп. Аса илеп кӳршӗмсене, атте-анне сӑнне куратӑп. Тавах сире, ыр ҫынсене, ял-йышӑмпа тату пурӑнатӑп. Чун пулӑшатпӑр пӗр-пӗрне, эп сирӗнпе ҫеҫ савӑнатӑп. Улмуҫҫисем шур чечекре, илем сапать ялти тавралӑх. Манмастӑп эп тӑван ҫӗре. Эс ҫирӗп вӑй, ман пурӑнмалӑх. Кӳршӗ-арша, ял халӑхне пурне те тав туса пурӑнатӑп. Татулӑх пултӑр ӗмӗрне, ялан сире чунра усратӑп. Кашни сӑмах чӗререн шӑранса тухнӑ май аслисене те, ҫамрӑккисене те ҫак кӗнеке, ҫак сӑвӑ йӗркисем хӑй патне туртаҫҫӗ. Пурнӑҫра юрату чӑн-чӑнах та ҫунат хушать, малалла ӗҫлеме вӑй-хӑват парать. Юрату пире тӗрлӗ шухӑш парнелет, ҫав вӑхӑтрах ырату та. Эс каҫар, савниҫӗм, эс каҫар. Санпалан пӗлмерӗм калаҫма. Тен, паян эс халӗ манӑн мар? Ирӗк пар, чиперҫӗм, чун уҫма. Мӗн пулсан та эс мана каҫар. Эп юратрӑм чун парса сана. Сывӑ пул, савниҫӗм, ална пар. Парӑнма пултарӑп шӑпана. Сан ҫинчен ҫеҫ шухӑшӑм, каҫар. Эп кӗтетӗп пурпӗрех хӑвна. Ма кӳрентӗм, тусӑм, уҫса пар. Ман илтесчӗ ҫепӗҫ сассуна. Тупасчӗ хам валли пӗр чун, ҫӗклетӗр ман йывӑрлӑха. Ҫак ҫӗр ҫинче те вилнӗ кун пӗрле итлесчӗ шӑплӑха. Пӗрле иртесчӗ шӑрсене, аслати ҫапнӑ вӑхӑтра пӗрле татасчӗ чиксене илемлӗ роза пахчара. Туясчӗ унӑн ӑшшине, ман чун ӗрленнӗ вӑхӑтра пӗрер тульпарӗ ыйтнине ыратнӑ чуншӑн ҫав ытра. Этемӗн пурӑннӑ чухне пӗр-пӗринпе ырӑ пулмалла. Пуршӑн ҫукшӑн хирӗҫни, кӗвӗҫни, паллах, килӗшӳсӗр. Шӑпа урӑхларах килсе тухсан, паллах, сывлӑх ҫинчен яланах шутлатӑн. Сӑвӑ тӗнче. Хура пӗлӗтсем куҫаҫҫӗ хӑвӑрт, хӑвӑрт васкаса. Манӑн ӑш-чикӗм ҫунать-ҫке сурансем хыт ыратса. Чунӑмра ман мӗн ҫунать-ши, пӑтранса ҫунать чӗре. Мӗншӗн вӑй пӗтсе пырать-ши, ырат хӑш чух шӑнаҫҫӗ. Ҫурӑм та вут пек ҫунать, малалла тур мӗн парать-ши, ҫавӑнтан ман чун хӑрать. Ҫухататӑп шанчӑка эп. Сив куҫҫуль шӑпӑртатать, ача пек выртса йӗретӗп, чунӑм мана мӗн кӗтет? Ҫӳлти Турӑ ҫеҫ пӗлетчӗ. Ҫын шӑпи ун аллинче. Ыррине анчах парсан эс, куҫӑмран ан кай, тӗнче. Тавтапуҫ. Пӗррехинче ҫуркунне кайрӑм эпӗ вӑрмана. Кайӑксем турат ҫинче шӑратаҫҫӗ вӗсене. Ах, илемлӗ ҫуркунне! Уҫӑ сывлӑш вӑрманта. Кӗҫ куккукӑн сассине эпӗ илтрӗм-ҫке унта. Янратать куккук сасси, чарӑнмасӑр авӑтать. Турӑ мӗн чул парать-ши? Куккукран ыйтать. Унӑн шеп сассипеле чӑннипех те киленет. Ман, чӑнах та, пурӑнасси ҫӗр ҫултан та ирттерет. Ах, аван-ҫке чухне Таврара епле хитре, хушса пар ҫын сывлӑхне, ан ҫӳретӗр вӑл тертре. Паянхи кун йывӑр вӑхӑт пулсан та ҫапах та ҫитес кунсенче лайӑх, уҫӑ, ҫутӑ кунсем ҫитессе эпир шанатпӑр. Ҫакӑн пек шанчӑк пулмасан епле-ха вӑл пурнӑҫ? Ҫутӑ шанчӑк. Юрату парса хӑварчӗ мана ҫулӑм хӑватне. Кайӑк евӗр чун ҫӗкленчӗ ҫутӑ, уҫӑ тӳпене. Нумаях ҫав вӗҫеймерӗм, тӳр килмерӗ савӑнма. Сив ҫил вӗрчӗ те амантрӗ манӑн ҫамрӑк чунӑма. Татӑлми эп халь йӗретӗп, ҫумӑр тейӗн ман куҫҫуль. Сурана сипле пӗлместӗп, Мӗншӗн пит кӗске ман ҫул? Ӗнер ҫеҫ утаттӑм ҫӑмӑл, ак паян ӑшра кӑвар. Чунӑм кӳтнӗ сӳрӗк кӑмӑл, мана ним те кирлӗ мар. Чӗрере ҫаплах пур шанчӑк, вӑл сӳнмен-ха, ҫунать. Ир те каҫ, ак ир те талӑк, лайӑххи ыран пулать. 50 ҫул эпӗ тултартӑм, 50 ҫул эпӗ утатӑп, Турӑ ҫырнӑ ҫулпалан. Ӗмӗр витӗр кун уҫатӑп, ҫур пайне ҫитсе паян. Пурнӑҫ килчӗ те амантрӗ, ҫав тери йывӑр самант. Ӗмӗт ҫивӗтне хавшатрӗ, чун пушанчӗ хӑямат. Инҫетрен анчах пӑхатӑп, ман ачалӑх пурӑнать. Тен, кампа пухма каятӑп, те пурах тулли ҫырла. Ӑшӑ ҫумӑр ҫунӑ хыҫҫӑн эп тухаттӑм урама. Ҫар уран текӗпе такӗпе вӗҫҫӗн юрататтӑмччӗ чупма. Ҫулсем иртрӗҫ, сисӗнмерӗҫ, килчӗҫ тунсӑхлӑ кунсем. Мӗншӗн ҫав ҫулсем чӗнмерӗҫ, шар тӑваҫҫӗ куҫӑмсем. Атте-анне сӑмахӗ вӑл ачашӑн ҫав тери хаклӑ. Ҫавӑнпа та вӑл атте сӑмахӗ тата анне сӑмахӗ сӑвӑсем ҫырнӑ. Ҫаксене хӑй пӗлтернӗ чухне ҫав тери куҫҫульленсе ҫыртӑм, ҫырнине пӗлтерчӗ. Атте сӑмахӗ. Юратнӑ савнӑ ачамсем, сире сӑмах каласшӑн эпӗ. Каҫарӑр, ӳснӗ чӗппӗмсем, эсир хитре, тӗнче илемлӗ. Каҫарӑр чирлӗ аҫӑра, эп упрама хама пӗлмерӗм. Эсир ялан чунра, юнра, тураллинче шӑлаҫӑм, терӗм. Тӗнче пӗтмест эп вилнипе, ман чун ҫаплах-ха сывӑ пулӗ. Шур хурӑнсем ҫуркуннепе тем тӑкӗ-ҫке таса куҫҫулӗ. Эп кӗрӗп сулхӑн ӗшнине, унта вӗҫейӗ сарӑ кайӑк. Эп килӗп улӑх варрине, ун ҫутипе пӗрлешнӗ майӑн. Тӗнче пӗтмест вӑл нихӑҫан, эпир вилсен те пурнӑҫ юлӗ. Хӗвел хӑпарӗ тухӑҫран, каҫсем ирсем татах та пулӗҫ. Ҫакӑн пек ҫутӑ та уҫӑ шанчӑкпа, ӗмӗтпе пурӑнать. Александр Витальевич Павлов, Чӑваш Сашши, хамӑрла каласан Александр Сорочайкин. Сӑввисем чуна витермелле янӑраҫҫӗ. Мӗншӗн шӑпана пула? Малтанхи вӑхӑтра вылянӑ, кулнӑ, савӑннӑ та пулӗ, шарт татать те хуҫать пурнӑҫ ҫурмалла. Александр Павловпа тӗл пулса калаҫман эп, паллах, ҫавӑнпа ун пек пулсан та эпӗ унӑн чунӗ хурланнине туятӑп. Кашни калаҫмассерен ялан ял-йышсене тав сӑмахӗ калӑр, айӑплӑ пулнӑ та пуль, каҫарӑр тет. Каҫару ыйтать сиртен кашнинче. Кашни сӑвӑра та туйӑнать ҫакӑ вӑл. Унӑн юррисемпе кӗвӗленӗ, унӑн сӑввисемпе кӗвӗленӗ юрӑсем те вунӑ юрра яхӑн. Лайӑххи ыран пулать пӗрремӗш юрӑ. Ҫак сӑвва юрра хывнӑ хыҫҫӑн кунӗпе итлерӗм, кунӗпе макӑртӑм тет. Пурнӑҫ ҫакӑн пек ма килсе тухнӑ? Пӗр ҫак ыйту. Ҫавӑнпа та паянхи тӗлпулӑва ҫакӑнта хутшӑннӑшӑн пурне те чӑн малтан сцена ҫинче тухса калаҫнисене, ҫак кӗнекене кун ҫути парнелеме тӑрӑшнӑ ҫынсене, ырӑ ҫынсене пурне те хамӑр ятран тав сӑмахӗ каласшӑн эпӗр. Халӗ вара пирӗн иккӗмӗш пай чӑваш эстрадӑн паллӑ ҫӑлтӑрӗсемпе концерт памалла тесе тӑсӑлӗ. Халӗ вара вӗсене сцена ҫине йыхравлатпӑр. Вӗсем Александр Павлов Сорочайкинпа еплерех тӗлпулу йӗркеленсе кайни пирки хӑйсем тата тӗплӗнрех каласа парӗҫ. Ҫапла сӑмахсемпе пире чӑваш Сашши Самар тӑрӑхне илсе ҫитерчӗ тӑванӑмӑрсем. Халӗ вара чӑваш Сашши чӗннипеле, чӑваш Сашши хускатнипеле эпир унӑн тӑван ялӗнче хӑнара. Ҫавӑнпа та тӑванӑмӑрсем пӗр-пӗрне яланах упраса, пӗр-пӗрне юратса пурӑнасчӗ, атте-аннене вара нихӑҫан та чӗререн кӑларас марччӗ. Халӗ вара сирӗн аҫӑр-аннӗрсене хисеплесе малтан юрӑ парни пултӑр. Пӗрремӗш чӑваш Сашши ҫырнӑ сӑвӑпала кӗвӗленӗ юрӑ пулнӑ пулсан, ку вара хам сӑвӑланӑ, хам кӗвӗленӗ юрӑ сирӗ валли парне. Сире пурне те ырлӑх-сывлӑх, телей сунса, сире хисеплесе ҫак сцена ҫине вара халӗ майор милици тет вӑл хӑйне. Ҫав тери ҫепӗҫ саслӑ, ҫав тери хитре, илемлӗ пикене чӗнетӗп. Клара Асокина, Рашин. Салам пурне те сире. Чӑваш Сашши. Кӗмӗл хӗрӗ. Кӗвви манӑн, Клара Сукина. Аккордеонсем Беляев пулчӗ. Ноутбук илсе килтӗм Саша хушнипе. Анчах та интернет кӑштах ялсенче иккен туртӑнать тесе каларӗҫ те, эпӗ вара ҫакӑнта халӗ лартаймарӑм. Мӗншӗн тесессӗн Мускавра пӗр ача сигналтан юрлать, тепӗр ача. Унӑн юрри интернет ҫинче пур халь вӑл, манӑн ноутбук ҫинче. Анчах та унта ҫавах та туса ҫитереймен. А паян сире питӗ илемлӗ юрласа парас килет. Ҫавӑнпа та тепринче юрать-и? Чӑваш ташши паллашнӑ эпир пилӗк ҫул каялла интернетра. Вӑл хӑйӗн ҫакӑ шӑпи ҫинчен мана кӑшт ҫырса янӑ та Одноклассникра. Вара темиҫе хӑйӗн сӑввине лартса панӑ. Эп каларӑм ун чухне, сӑввусем кӑштах пулсах ҫитеймен терӗм, анчах та ҫирӗ Саша, ҫир, шухӑшу вӑйлӑ терӗм сӑввусенче. Вӑт ҫавӑнтан пуҫланса кайнӑ пирӗн туслӑх. Вара пӗрремӗш ҫурра эпир ҫыртӑмӑр лайӑххи ыран пулать. Эп ӑна каранрах юратӑп. Халӗ вара сирӗн умра хам юрра юрласа паратӑп. Ҫуркунне. Ҫуркунне ҫитрӗ пулмалла ҫавна. Ах, сирень, ҫуркунне! Кайрӑмӑр. кӗтет. Ох, сирень, кӑвак сирень, сирень, юрату ҫинчен ӗсӗклет. Ах, сирень, кӑвак сирень, сирень, ҫуркунне пире кӗтет. Ах, сирень, кӑвак сирень, юрату ҫинчен ӗсӗклет. Ах, сирень, кӑвак сирень, ҫуркунне пире каллех кӗтет. Сирӗн чӗресенче яланах пултӑр ҫуркунне, юрату тата сывлӑх тата укҫа. Тата сире мала кайӑпӑр-ха.